astig naman yung kay Ryan pag napanood mo. Yung kay Ryan. Uy, humingin ka. Ayoko. Gusto yun eh, yapa. Tay. Yapa. Sa picture eh, puta, todo post eh. Uy, sumisilip pa. Wadsang. Sasama. Papakit oh. Wala na, tangina mo. Artista kayo. O, hindi na. Uy, tangina uy. Ito yung lagay mo. JC De Vera. Puta. Hindi na, pinagtitipan ka lang eh. Tingnan mo no. Makisakay ka naman sa trip ko, JC. Eh, puta, Nagtitripan ka lang, parang log.